Nyob zoo rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Nyob zoo rau peb sawv daws, lub sij hawm no ces yog lub sij hawm sawv ntxov na yom. Yog lub sij hawm sawv ntxov ces tag kis sawv ntxov no kuv yuav tuaj mus nrog lawv cog nplej na yom, rau qhov tias lawv tias lawv pob tau ib co nplej cog no ces kuv mus nrog lawv cog na yom. Lawv pob tau ib co ib zeg liaj rau cog sawv daws cog no ces peb muaj hais tias 17 leej na, peb muaj 17 leej ces lawv tias lawv pob tau lawm tsis muaj neeg nrog lawv ua no ces lawv kom kuv mus nrog lawv cog lawv cov nplej ntawd na yom. Ces kuv thiaj tau tuaj mus nrog lawv cog na. Ces kuv ev kuv tus me ntxhais yau thiab wb tuaj mus na yom. Ces tshuav tus hlob nrog nws txiv nyob hauv tsev rau qhov tias peb kuv tuaj mus deb deb lawm ces nws quaj quaj thiab ib hnub tias ces nws quaj quaj thiab ces kuv tau coj nws tuaj mus na, coj nws tuaj mus wb yuav tau mus nrog lawv cog nplej. Ib pliag yog tias kuv mus txog no ces kuv mam ho thaij pub rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib thiab tau pom dua. Cov phooj ywg nej sawv daws ho caum caum kuv mus saib nws ho yuav zoo li cas na. Lawv zeg liaj ntawd mas hais tias ib zeg loj loj heev no, loj heev no ces lawv tau, lawv rho lawv yub tuaj na yom. Lawv rho lawv yub tuaj ces peb mus cog xwb no yom, peb muaj ntshe tej zaum muaj 17 tus thiaj li na yom. Ces peb mus cog xwb no ces tsam no twb muaj li tej zaum muaj 7 moos tas lawm thiab. Ces kuv thiaj tau tuaj mus rau qhov tias kuv tuaj mus deb deb heev li ces kuv ev me nyuam thiab ev kuv tus me ntxhais thiab ces wb thiaj tuaj mus na yom. Wb tuaj mus ces wb ho yuav tuaj mus nrog lawv cog saib, hnub no peb cog ib hnub saib nws ho yuav tas li cas. Kuv sab heev li na yom, kuv sab heev tuaj ev me nyuam thiab ces tuaj tuaj sab tag ces tas tas fws tshaj plaws li na yom. Tas tas fws thiab sab sab kawg nkaus li na. Ces cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho caum saib kuv mus saib hnub no peb yuav mus cog liaj li cas, saib peb cog ib hnub nws ho yuav tas li cas na yom. Kuv tuaj ua zog cog liaj na yom. Tuaj ua zog cog liaj na, lawv tab tom npoo feeb tag li no ces npoo feeb los yog rau chiv na yom. Peb hnab chiv li no rau tag ces pliag thiab peb yuav cog thiaj tau pom dua na. Tom muab yub coj los tseb tag zoo li no lawm na. Tseb tag li no thiab ces pliag thiab peb yuav muab cog los no. Ces loj loj kawg nkaus li. Ces saib peb cog tsaus ntuj puas tas na yom. Loj loj heev, tsis tau ib tug ntsis rau tim no thiab na yom. Tab tom cog li no, cog rau no cov yub me me ces cog los zoo li no na yom. Ib txhia cog puag tod thiab. Toob kawg na. Lub qhov txwv yus dob los lub lub kom tsis nws. Peb cog tag kiag li no, loj heev li. Peb cog ntev ntev ib hnub kiag no yom. Ib hnub tsam no twb muaj li tsam no twb 3 moos yuav muaj 4 moos no yom. Kuv coj nej mus saib puag tim ntug na. Cog tag ces lawv tuaj nyob coob coob ntev coob coob tom no. Tab tom cog tag ces sawv rov qab rau saum ntswg dua na yom. Coj nej mus saib puag tim no. Saum zaj ntswg no na yom. Loj heev os, zes liaj no loj thiab dav tshaj plaws li no yom. Coob ntsej siab npaum no thiab na. Tsis paub yog cas yuav muab zes liaj thais. Tsis muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau kiag ntawm liaj lawm. ntau thiab dav npaum li no li na. Yog tias cog ces peb yuav cog tsaus ntuj, tshuav ib co yub ntawm no thiab, tshuav tsawg tsawg xwb. Xyoo li peb cov, nej cov tsis txaus, xyoo li peb cov peb tsawg ib pob ob ntshe yog tsis txaus. Peb tshuav tus tes na, tes tshuav plaub tis lub ho xwb no los. Peb tshuav tus tes na, tes tuaj tshuav plaub tis lub ho xwb no. Zaum thaum koj tso koj tus ua tso peb tus xwb niam. Peb twb cog tag kiag li no lawm tab sis mas tsis tau puv na yom. Tshuav qhov me tom no thiab ces thiaj li puv na. Yub tsis txaus thiab ces yuav mus nrhiav yub qhov twg tuaj ntxiv rau es thiaj li yuav puv. No thiab mas zoo nkauj tshaj plaws li na yom. Ze loj thiab dav heev li na. Ub, tom no los ne. Mus ua, mus ua.